Hello, dolo, phung kaham jotono, tei tini to Holi din, jotono happy Holi, tei lamsogo tini ni ani tei kisa kwtal vlog o jotono no. Hingke naitongdi tini ni ani vlog no norok puilani simi paithak jora chaya kare. Ang hingke to tabuk se mui song tongo do, pura 5:30 baji tongkha tabuk. Tini to bwchai mani horo khimani pura hopung bohok bosong saka muktwrwi manya do, o khiyani jora hingke bohok mang swi tong khe muktwrwi manya ta. Pura hor hornwi sal sal khe khemiya. Bithi chaya da hamno hinwi tongmani bithi ma chakha hingke tabuk tini tini phai phiya kho. Mane lengmani biscuit rok chaima tongsu. Khimani lengkha ta miya hingke lengya. Tini hoi salnwi bwla salnwi khimani. Mui song tongo do, ang bwsani mui rok chikon hamya tiya khaiye. Mai hingke muphun tong thang ang tabuk muphun chinai kha. Mai khe bono muphun tong thang mui khe muphun chinai. To, yango kangla, alu, sobai khe bwtwi khe rikha to, thokno khoroksa chaliya. Hingke beram bwtwi khe rikha ta. Yango hingke akran bo yogwi chasinai, baja buju khaliya. Mai khe to muphun tong thang sinai ang, hingke obo bo ang beram mai rwgwi, beram mai rwjak rwgwi simi nai tabuk muphun kha, bono joto tiyar khe, mane boksi kwlama khe ang dakti bwsai mane bwla horo muktwrwi manya, ang phung ai se bithi chai thwi se muktwrwi mansu bohok sana hambai. Tei to. Tokoni, tokoni, ani yakho, ani ang mai chagana kho, mai chana tabuk to. Bono bwrwsingno silmaya. Pa, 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 khabi ke. Chwngkhe mai si che khobor khe silna se phaito phaibai khana hai khe sida cherai rok. Phaibai khe ta je tongmani jotono chini nogo cherai khoroksa tongo hinkhe bono joto philai khe ta borok abo hinkhe kharma se kiri se khe. Chwng mai chaba khe phainai na? Chwng mai chaba khe phainai. Dol silai rok samni. Oi, ko banjabo. Bedrok khe belai se kwlang lai hinwi ani bai je nok kaisa ni silai song khe. Bedrok mung sok le. Dui silai ni nok khlai jak tabuk ni chwng khali thangni bagwi nok kaisa. Hai hote rok khe serai chikon te thang soka. Bedrok khe sili rika no bai. Ni matam se bedrok kha na hana kire he. Nok kaisa no silaima silaima tabuk hinkhe para o silai nok khlai jak chwng bo dol dol twi jak. Ani mwkhang ni khe kisa hui phaikha tei belai bedrok doga hinwi. Iko thangsuka buma bwsa do tei khoroknwi rok phaiya kho. Bini ming lai ko, ani video ke kaba de. Ride, khati ki. Ai, ko hade. Abo sa kap to hatan, har umai bedrong sukan khe. Bwrwi rok bo. Mo mwnwi siri suk bo khai. Thane. Ha? Sari ga wasin hakre. Sari sakre. Tabuk hwnkhe bwthalai tonglaikha do. Para bo chikon bo dakti no silaibaikha do, hai kubuni jaga bwthalaiya, para kaisa silaikha ta.